إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Ken palle ke ni darsu sikkandi ɲa yi. Taben xottu ɲillande a do jongindu Matn al-Ashmawiya li Sheikh Abdul Bari al-Ashmawi, rahimahullah. Derin kara tammu a do tumundi. Babu shuruti sala. Follaqe a ga digamun an dangani sallen cartinta finonŋa. وللصلاة شروط وجوب وشروط صحة. Awa sallen da shurutu wujubi, wajabiyen carti. Mana hinu wano ŋani ma kuɲalli hina yerro sallen billa ga wajabina an kamma. Kun ga nta no salle ma wajaba an kamma. I ga na sharti gollen di kenni kale be ga ndo gollen naxa. Ken po ma ken ɲana li hina nani. Ken bire gollen nari wajaba an kamma. Wa shurutu sihhati, a do gollen sahayen carti. Hinu benu xa ga n xawanjini no hina yerdo gollen billa ga sahana. Fa amma shurutu wujubiha fa khamsatun. A ti salle a wajabiyen cartinun kunŋa karago wa ni. Sarahandana ɲimme madunŋa maxa kudi yogonu di. A ti yogonu ni shurutul wujub wa shurutu siha ncuway dome. Yogonu telle shurutu siha ɲa karanŋa. O hana ŋa nube al islamu. Silamaxu. An ga yiti silamiya, sharti ɲani nanti sallenŋa a ma wajaban kamma, mani bartaden ŋa ndo sallenŋa jabiyen kamma naxa. O na ti ken bane xa here, wa siha. Xa ken ta dinŋe do wujubin bane ay. Sallen ta sahana baka kahiri maxa yi. Ken bire, al islamu, silamaxu bartadu filli a na do sallen naxan xibaren di. Silamaxu, a ga nta sere be maxa ni, bartadu filli a na ken kamando sallen naxan xibaren di. Bawoni an ga yiti silamiya, salle ma wajaban kamma. A ɲa shurutul wujub. A ɲa min shurutil wujub. An ga na salli xa di silami ga hetanŋa, an ta sahana maxa. A ɲa min shuruti as-sihha. Ken ɲa na xata o ŋa yogonu kitta ti babu non kara taxanon di. Kahirunu yogonu nari nanti i ri terenke. Salli waxati ŋa na kiɲete na wasa giri na lo sapar ku noxon di. Anti wa salli kahina xay. A ga tini dangani hani xa silamaxu hina nani. Nan ta ma wajabi kama bane hedi an ta sahana i maxa xa. Wal bulughu wala. Ke sahante ɲani balahiye. A na gelli sallen ŋa jabiyen carti ɲa yi. Sere ga ma balahi, salli ma wajaba kamma karta tay. Tamyiz ŋa no ŋa ni sino ɲeri lemme. A wajabi sarunon kamma i na ɲamari nan tan calli sino ɲeriya. I na katuda batten ŋa ken ni xayande ɲa yi a dan deme sino 10. Xa ga ma balahiya halle karta 10 carti mari. Anti karta 10 a ga salliya. Wal aqlu, haqilen xa na gelli salle ŋa jabiyen carti ɲa yi. Haqila loxe. O ga ti haqila na ko turu ŋa ra kebe haqilen girindiya. O ma ti haqila, haqila ga nta kebe few. A ma wajaba kamma a nan calli. Wa dukhulul waqt. Waxati loyen xa, A xa ni sartinu ku hilli su wa yi. Hari a ga na ɲa ga ra ŋa do wajibe n karan baane. Sallen ŋa ga ti ŋa ma kiɲe. Ama wajaban kamanantan nan gira nan calli, tonŋu ɲa ni ken ŋa. Xa an ga na hari salli, sallen ŋa ga ti n kane xa gadi, ama saha xa gadi. Ken bire, waxati loyen xa na sartinu ku hilli su wa wutu, wajabiyen cartiyen ŋa, a do gollen cahayen cartiye. وبلوغ دعوة النبي. A do annabi ɲimmen xirinden kiɲayen ŋa seren ŋa. صلى الله عليه. Alla ga na ke annabi ɲimme tallantiga malaikanun da, وسلم, na kisiye tallanjita danganiya. وأما شروط صحتها، Al-Ashmawi ti, sallen cahayen cartinun ku, فستة, tunmu wa ni. طهارة الحدث, an nan ceno bakka xoson ŋa. A ho dinkanda ho buccinne. Salli jigantaŋa, sallen ta sahana an danganiya. Janaba ŋa na ɲaŋa ma ili suma xaraxa fore, an ga ma ken xoso xore girindi, sallen ta sahana an danganiya. وطهارة الخبث, soben xa senoyen ni sarti ɲa yi sallen danganiya. An ga na salli busi ma kabine, a ga ɲiramun ŋa, ma ga n paten ŋa, ma ga n calliran ŋa, nanti an calle ken ta sahana. Imam al-Albaniyu, a ma duŋe ti ke yi moxo yogo ti. Wa xilun ŋa mo o jamba Abu Sa'id al-Khudri hadise ke be faren ga salli صلى الله عليه وسلم, sobe ŋa ti hunŋa. Kisa ke ho de pen noxondi, a salliya a te hunu ŋa tandi. Sahaba nun xa salli da batten ŋa, i te hunu ŋi tandi. Salle ke noxondi, faren di te hunu bugandi, a di sembendi honkaran ŋa. Sahaba nun xa di te hunu bugandi, a ga salamu aleykum, a ti manni xa ga da xa te hunu bugandi. I to da ŋa ra ŋa da te hunu bugandi ya. Ken ɲa no xo ga ro te hunu bugandi. A ti Jibiru walli katti ya nanti sobe ŋi te hunu ŋa, ken ɲa ni ga di bugandi. Xa xa ga na i sallini. Xa du bana be ga na i sallini, an nan te hunu ku hayi, ni halle hayi. Ma sobe wiya. Sobe ŋa na ɲa an na susa seyen ŋa, ken ɲa na senondinde ŋa, amma sugule an na yanqi. Hadisa ke ti a ta, sobe ga yi an na susa seyen ŋa. Awreni ya ken na senondi. Sobe ga nta yi an na salla noxondi ya. Fare ma ille sagene ke salle joŋaru ke be ga da dabari, sobe ŋa te hunu ŋa. Ken ɲa Albani yu ga da halla hayiyen kinoyi do ke masala batten ŋa, nanti faten do iramu do dingiran cino ni sharti ɲa sallen cahayen danganiya. Xa fuqaha wonu hayindi moxo ɲani maxa i na ti, gella ga na ɲi an ga tu, an ga randu tewu, an callen ta sahana, gella an ga nta tu, hontan callen ŋa. Yani ken bire, an na tu ken bire kata ga ɲa moxo su, soben xoso gankaxu, wonati sobe ncarti gankaxu, a ma sembe siri. Wara fam siri. Boni lo juru ŋa ken girindini. Munguye ma ken di me xawara. Naam. واستقبال القبلة. A do kin bakkan jonko ye, kin xenna dun kono nanganiya. Boyna al-qibla, ken ni jonko iraxe ke al-Kaaba. O ku a go kin bakkandi yani, o sutuni kin bakkanɲa. A na miri kida minna xay, north east. Kin bakkanca heli. A ɲa ŋa haro da ɲere kundu. Makka mo kin bakkanca heli ne ɲa di siri. Ama hutu siri. O ku sire ɲa. Faren ga ti ما بين المشرق والمغرب قبلة. Madina nkon kiten. O ga kin bakkan do kin xenna naxa a suni jonko iraxe ɲa Madina nkon danganiya. Ke hadise na koyini na wutu gelli yere kundu. Na li yere kunde kundu. An ga terenŋo kara suyi kedi, amma Alkaaba futu gella gandan kundu a. Nanti hohe, nanti bundanga ɲaɲo, bundanga ɲantirŋo na ya ga cango masini ku a koyna ŋa, nanti an ga na ɲange ke masi, honde matro ke bakkan. Hani. Soro be no ya ga nganta Alkaaba yi, qasdun ni Alkaaba ga kutunda bi xana tilaŋono ɲa. O n tilaŋo ken xanna ɲayi, ken xanna kutunda. O bange ti kin bakka, o fuqaha na famu asiru de. Kin bakkan kutunda. Masinga nari, a ga ra Alkaaba ko ya kin bakka kiyayi, nan daga nogendi fonne, anta torene. Tendi fonne, anta torene. Nawtu ke katta ke a su ni Alkaaba yi few. Naam, ke ga jange nga bakka dingiranu yogonu yi, ma jamanu nga boxe. La, wenu ga wala nta yurubante nga ni a sahanten. Awa mati ga, qibla nga ti kin bakka nga, an ken xana ti ken xana bange. Ko al ahbash nu moxo. Sufi kan kalla piyani, i ga Lebanon, Ethiopie ɲana ga taxuno ngani. Sufi kan ka bure. Amérique su sallini katta, Bambugu jahili ɲayi. A ken ni killen battanon callini katta minna xayi. Wodi kin bakka jahili wala. Kin bakka jahili. A ken di xaralle mun callini katta Bambugu ɲayi. Opposite side. Karabane. Naam. Wa satrul awra. Awra, ado awran joturinde. Ay mi warno kuju saraha, me bi na saraha de ke ano gondi. Jellanga na kata dangani. Wa tarkul kalami, an na digamu yanqa toxono. Mana an ga na du tewu nan digamu salle noxondi. Ko ay me ga da ko, o ga danga Laxdarinu ga da ganta sallen curondi digamu. An callenga bonno. Wa tarkul af'alil kathira, ado golli gabe ɲangen toxe. Naam, Allah golli buccunu na barnangane sallen noxondi. Bahe ngan kin bakkandi na tangu tawtu na muɲi siren kane. Awan no gen bange nan puti na muɲi golli buccunu. Ngallana ngana ngari agan tas manate kiro xibare go hame ko. Buccunu angana hataji di battenga. Anta salle bonondini. Xa golli gabe. Mi gana ngari birabe keta i ga da wari nanta, ay, hoy go dabarni keta, be ga salle keta. Kenga sallen bonondini. Babu fara'idi sala wa sunaniha, mano ɲahe. Walla ke ɲani a ga digamu sallen parlanta finu noxondi a da sunnanu. Wa fadailiha, a da fasamun tampinu. Wa makruhatiha, a da fi xoninto. Fa amma faraidu sala, sallen parlanunku, fa 13, ti 13 wani. Anniyatu, ŋanniye, aro babun cudi few. Ŋanniyen xa gello naro, lalo kilum bogodayi. A ken toxoni mani arabin xannen di. Al qasdu, xerexerende. Xerexerenden xani mani xay. Mpay ke ya ɲaana, ke ɲani ŋanniyande. An ga na sikki salli jirage lohon ɲimmendi, an nanti mpay salli jirage ne an condo mendi. Ke yani ŋanniyanden. Magari an ga salli jirage ne, an man kilu lohon nanti mpay ke ya ɲaana. Ŋanniyen ta maxa ngollen. Ke yani ŋanniyanden. An ga na janaba yankini, an ga na taxunu pompe ŋure ma. Jillo hon kamma. A ɲankilundi nanti mparini janaba yankiya. Ke yani ŋanniyanden. Ilfi yankana, xarxa foro yankana. Kananti yaxannun da, xa xarxa kuma silama xara siri, xara janaba yanki sora. Allahumma inni nawaitu ghusl janaba min al hadath al akbar min jami' al badan lillahi ta'ala. Nti yogonu tuigi kono ma isinunga. Kunni bidiyanu ɲayi. Ibn Umar ma tana gelli Abdullahi no ku yogonu. Ati yelli xana Allah tuyindini xa ŋanniyen ŋa ba. Xana Allah tuyindini xa sondon ponŋa ba. Ana Allah ganta tuba. Sere ŋa na ti, Allahumma inni nawaitu an usalli arba'a raka'atin faridatan aw salat al-asr arba'a raka'atin faridatan lillah. Yelli an na Allah xaranŋundini fonŋa kebe a ganta tuba, an ga da kebe ŋanni an condo mendi ba. Allah watu. Ŋanniye, aro digame, aro sufungollu, Gollen do digame ŋa ro me no naxa ŋa ni en ken di su bogu me wure ya de. ولا يكمل قول الإيمان إلا بالعمل. ولا قول ولا عمل ولا نية. A di ɲa sikkoy. القول وعمل ونية. إلا موافقة السنة. Boyini ŋa ni ni mani ga i sondomen xalle. I be ga na ko an ken baga golliya. Nenen golle an bogu ŋa ni en di sondomen xerexerende. وتكبيرة الإحرام, harami kabariye. A ken ga tanda faraid, farlanu, rukunu ŋa noxondi. Takbiratul ihram, a na gelli gombo ŋa ɲa sallen da. An ga ma ken dabari, an ma ro sallen noxondi. An ga na dabari ke, an ga na dabari almamin kane, an ma salli da ken ŋa ma batten, an bayna jali tambi. Sere be nda Allahu akbar almamin kane, harami kabariye ŋa. Hara ŋa na sali da batte ŋa, an bayna calli. Boyna amma tawndi kayna almamin ŋa. والقيام لها, a do sikke ŋa harami kabariye ke da, sere na ŋa ni be ga sikki, a ken pe. Tawun tan calla na nahilandi moxo tun tengaranta ga, amma sugula na ta ken nan cigi da batte ŋa. وقراءة الفاتحة, a do Fatiha xaranŋe, والقيام لها, a do sikke ŋa da ŋaniya, ken ni be ga sikkiya. Watunte be ga taxunu, a na taxun tan xaranŋa, nahilana be ga taxunu, a na taxun tan xaranŋa. والركوع, a do jimme sallen noxondiya. Xurungullageye. O kilun laraga nanti xurungullageye ke, yogo maxa daga simma nanti rukunu ke gombo ŋa xo kena do mannan ki tumbexi an xurungun ŋa. Fon palle o ga da wari Ibn Baz fatiwandi rahimahullah, nanti sere ga na jimi a ga munga ga mi kittu laga, a xurungu laga yen caha. Wara famu siriba. I be ga na ruku'un dabari, an ga jimi, kamman kittu lan xurungun ŋa. Sunnan barajen dan piri, an ga kittu maxa fo dinan xurungun ŋa ka, rukunu kebe ga na gombo ŋa a saha an da ŋaniya. Wala kembire ruku' o nanti jimme, a do xurungullage ga domi. Kuro farla ndo wajibin cuna ro me noxondi. والرفع منه, a do na ŋurugi bakay. An jiminte ke ga na du xoro nan kusa du jurma seyen noxondi ya. An da rukunun toxono. Na ŋurugi bakka xurungullage ke nan cigi nan telenŋo sallen tan dangani, because an paga rukunu ɲa toxono ŋaniya. Salli buru salla nan nan gaba i ga nta ru ŋene gilli nan cigi. I xurungullagante ke yani taw i na ɲana ko i wa gilli ya ta prap i na du wara seyen ŋa. La man nan giri ya nan cigi nan telenŋo. والجلوس, a do taxe, من جلسة الأخيرة, gelli taxi lagare be ga an dangani taxun pillin callundi. Huturondo saxuwondo salli hanando lagancara. An na taxi kitano بقدر السلام, salam alaikum konne jaate la ɲera. Fuqahawunu ku faranto ɲani sirde, an ga tu tuwana xoro ɲani ya de. An taxo o axinu yogonu gani xiya nanti kugun petar bane hande. I da nususunun pahamuwa, yogonu hadini lampuntonŋi maxa kenda majabi kedan ke, aran ke masala lampundi. Walla i xaranmoxo usulunu benu gadi wutu. Ino, kun tatbixinde moxolli na hadisante ko soxi. Madhabin killen na lampu. Yere ke ten kasiri. والجلوس, a do taxi, من الجلسة الأخيرة, taxi lagaren, gelli taxi lagaren ŋa, بقدر السلام, salam alaikum jaate. Ana mana ga koyna ŋa. Na koy nanti taxi ke yani wajibi ke, Maliki an ko madhabini tahiya ke heti. An ga ra taxi dabarno, xa maxa ɲa ta, nanti an ga duguta arkan pillandi ncujudiyu ŋa ta, an nan kusa garaba su gilli la. Alal aqal, Malikan ko madhabi na an na taxe ko kitano ŋani. بقدر السلام, ko salam alaikum yen jaate la ɲera, assalam. Yo, ke kundu, ama ko tahiya lagare ɲa yi ba. Tahiya lagare be soxe ɲana fuqahawunu naxa nanti yella bane ni wajibi ŋa ba. Jumhurun na kiya kama nanta bane ni wajibi ŋa, tahiya hana ni mani xay sunna ɲani. I dalil ni mani xay faren ga ra jarati munge sujudiyen ŋa. A ga ra ho hana jarati munge sujudiyen ŋa nan pakato. Ke be ga ni tahiya lagare ŋa nanti ke ɲa ni wajibi ŋa. Imam al Albani wara ke ga challenge. Albani wuti faren ɲa marti tahiya ŋa, alayhi salatu wassalam. A ga ɲamar ti ho si wajibi, no tahiya garange ke ay. A ga ɲamar di ho si wajibi ɲani, ken ni tahiya hanan do tahiya lagaren kin wajibi ɲani. Tahiya hanan do tahiya lagaren kin wajibi ɲani. Kiya jitanten no maxa. Daga kille be go maxa, nususunun pay moxo ŋa. Ho hana. Hillandi, ho be ga ke daga moxo xurayen tallan koy na ŋa nanti sallen palla gan ka xun kini do tahiya hana ke ay. O ma Aisha nti hadisa anten noxondi, nanti farlan callun ga kuti nan kini faren ŋa, jonŋarun ŋa fillo bane kotiya. Kembire, aha, tahiya hana ɲaɲuno ma tahiya lagare ɲaɲuno kembire. Nda simma hillo tana gari kahiya, tahiya lagare ɲaɲ xawa ɲana, kapa maxa ke kembire keta. Ki hadisa ga sahante ɲani. Nanti farlan callun ŋa, i kini faren ŋa hillo hillo a jonŋarun ŋa, safar gankan callun toxi moxondi, soxoban callen toxi moxondi, i da bane ka wuhuturon ŋa na ɲa kiyen witirin ŋa, i da ho ka hu sikko key, sabu hondo salli hando lagancara. Ke hadisa sabu dangani, o mile katta nanti tahiyan ku wili sun wajibi ɲani. Wajibi ɲani xa faren da jarati sujudiyen ŋa, daga mungu day. Ken daga mugon po santen ŋa o maxa. والسلام المعروف, manati والسلام المعرف. Xa i ga do salamu kebe, kebe tuyinten ŋa ni بالألف واللام. السلام. السلام عليكم. Ken ɲemeno ŋa ni. وطمأنينة, manati وطمأنينة, a do tenkuye ŋa, wuru konŋun do sujudi wun noxondi. An ga na an kurungu laga na maxa garaba su gilli, an nan tenkono ŋa ni. An ga na an tenŋen taxu seye ŋa, an nan tenko ga. والاعتدال, a do nan telenŋan xaren ŋa ga kat. An ga na giri kurungu lagaye ŋa, an nan cigi nan telenŋan xaren ŋa. A do an ga na giri sujudiye ŋa, an nan taxu nan telenŋan xaren ŋa, an bila tele sujudi hillandi ŋa. Duwano da kutu min na ga nanti kuni wajibi ɲa yi, bal rukunu ɲa ni kuyi. Birabe faren ga kititi salli buru salla nan callen bonnen ŋa. Rifa'a bin Rafi' hadisen noxondi, o ga ma mungu a do Abu Huraira. Kibe gari nan groupe galabantan calli. Ino, a gari na faren kuɲi faren daga sagan callu ŋa ma salli. Ta hana, ta hilla, ta sikkandi, magat nin kude tunka ŋa, tunka be ga nan kiti tonŋo ŋa, Allah ta salli mo ga da kundu halle, n xaranŋundi. Faren la xaranŋundi salli key. An ga na n kurungu laga حتى تطمئن راكعا. An ga na sujudi, an ga na giri ken xay ga, an na giri nan telonŋo, ma sufe sugan cage i place ŋa. An nan kurungu, an nan teŋe lo seye ŋa, حتى تطمئن ساجدا. Jaxa ku ga ma kiti ani faren ga ta salle ke bononte ɲani sallu he. Ku ɲa rukunu ŋa sallen noxondi ya. Kun xortinten callano benu garno yaxaren xorti katta soronde ŋa, ke xorti katti golle ŋa, groupe garba, groupe garba, groupe garba, groupe garba. Ewa, anta sikki nan telenŋo, anta dalna sujudi ndo ho noxondi, ino bagan calle. Salle heti, anta ragene. وأما سنن الصلاة, sallen cunnanta finunku, ف12, ati 12 yani ke, 12 yani kunŋa. السورة بعد الفاتحة. Na sora xara Alfatiha xaranŋen palle, في الركعة الأولى والثانية. Arakan panandi, a do arakan pillandi. والقيام لها, an nan cigi ken dangani xa. Sunna ɲani. O siri. والسر فيما يسر فيه, nan gunda fondi ga gundana kendi, sunna ɲani kuyi. والجهر فيما يجهر فيه, a do nan bangandi fondi ga bangandini kendi. وكل تكبيرة, kabariye su ga di, سنة, sunna ɲani. Tonŋu, إلا تكبيرة الإحرام, a ga nta harami kabariye. A ken rukunu ɲayi. فإنها فرض, a ken ni farla ɲayi. كما تقدم, ko a ga dangi moxo kebe ya. وسمع الله لمن حمده. Sunna ɲani gadi, nanti سمع الله لمن حمده للإمام والمنفرد. Almami nda a do banan callana. Almami hallanken xa, a ga salli do almami batten ŋa. Malika on ko madhabi ɲani. Nanti almami hallanke, an ke tati سمع الله لمن حمده. Almamin xa, an xa tati ربنا ولك الحمد. Subul Salami ke noxondi, Muhammad bin Ismail As-San'ani, a ra kebe gitandi dalilu ndanga nan di li suni almami do almami hallan ken gol ɲampo ay. Almami nanti, "Sami Allahu liman hamidahu," a ɲille tini gadi, "Rabbana wa lakal hamdu." Almami hallan kon xa, o mati xanna di andanandi. Sere su ga salni almami palle xa gadi, an xa nanti, "Sami Allahu liman hamidahu, Rabbana wa lakal hamdu." Dalilu ɲana kuy hadis sahanto. Dalilu ɲana kuy hadis sahanto ŋa. Kube ga koy nanti almami hallan ken na konno a, almami xa na konno. An na ille kata Subul Salami ke ŋa fatan panci ɲin no ŋaniya. Naam. والجلوس الأول, amare, a do taxi hana, a ken na ɲa sunna ɲa yi. Ha? Taxi hana. A ra ma kasinya sunna ɲa, na jumhur na ke a kamma. A taxi hana ndi tahiyan juni mane gayo, o ti, faren ga ɲa ma di tahiyan ŋa, tahiyan ko ni minna gay taxe, an ga tanta ko nan ciginte ke ŋa. Wala kembire ku benu ga ra wara nanti wajibi ɲa ni. Imam al Albani ga da fatan panci moxo kebe a ken ɲa jitanten no maxa, o ni faren ga ɲa marni tayi. وزائد على قدر السلام. Taxi hillandi ke xa gadi, an ga na taxu, an nan jidindi, salamu aleykum en jaten kamma yi. Mana haranga ma tahiya xara noxondi ya. Naam, an da ke lampiye ŋari, ti dalilu ke faren ga na ta ɲamarin ti mane ga tahiyan xaranŋen ŋa. Bal, a wa gelli sunna ŋa tahiya hanan xa danganiya, salatu ibrahimiya. Bal sunna hetini Albani tu ken di, a ti wajibi ɲa ni salatu ibrahimiya ŋa, tahiya hana ɲimme xoten noxondi ya. Fon cabu dangani faren ɲamarinde ŋa ra logo. Ma ke a he. Saybanun ti faren danganiya, o da tu o gan kuɲini moxo be, o sallinan kamma kan moxo, o ga na sallan kamma fi sala, sallen noxondi ya. Faren di xaranŋundi salatu ibrahimiya ke koni moxo yogo yi. Albani wuti, ke da koyi nan tanta do xire xire maxa, tahiya lagaren bane kotiya. O xara moxo kallamun ta gabe na walla gelli sunna gan ko hadisi do ano nanti, salatu ibrahimiya ŋa a konini tahiya lagaren bane de ga hani, ɲamari xanne ke nanti salle noxondi a da tahiya hana no tahiya lagaren cuwa wutu fe. Maxa toxono ŋani an tahiya hana noxondi ya. Sunna ŋa no ŋani kembire keta, a ri hadisa anta noxondi, an na duwa, duwa ŋi be ga linga ŋani. Tahiya hana ɲani de, o ma tahiya lagaren de. Tahiya hana ɲimme, an nan taxu na tahiyan xara, na salatu ibrahimiyan xara, kuni wajibi ɲanka. Tuwano me soxiye noxondi, a ho jitante ti dalil nunga. Ken palle sunna ɲani, faren ga ta na duwa, duwa ŋi be ga linga ŋani ya. Do tahiya hanan batten ŋa. Tahiya lagaren xallu ŋarini kane. A ga ti على قدر السلام وزائد. A do na taxi jiri على قدر السلام, salamu aleykum jaten kamma, من الجلوس الثاني, gelli taxi hillandin ŋa. A wa gelli sunna ŋa gadi, ورد المقتدي على إمامه السلام. Ɲaxana do almami batten ŋa, an na salamun cagandi almami ŋa, ga na ti assalamu aleykum. Walla ga na xempe ken bana, an xa nta assalamu aleykum. An wo sire wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah, an xa na ko. وكذلك رده على من على يساره. Ken moxo wa ni sunna ɲani, an na salamun cagandi sere ŋa kebe ga nte yendi. إن كان على يساره أحد, gelli sere ga na ɲa nogendi. Na wari. Ama teyen ken ko, ha? Maliki on ko madhabi ni islam bane ko tike ay. An teyen dan nogen cuwani. Salamu wureni mani xay. Ma heta salamu aleykum ke. O ga na mi ara salamu aleykum, ko torantanga. Salamu aleykum, ko torantanga. Assalamu, xa na xa kito, a maxa ra gila xa maxa buru. A ken ni duwanŋe ɲa, a na han xoore ŋa ni buru. Faaren di sallallahu alaihi wasallam, salamu ke ni toxo a ge lalla toxo ŋa, a ga da ro ɲeɲi, a ga da teri ɲendi, a xa da ŋa ni xa da sanki me na xa yi. Assalamu, tunka kisinte, baka way be do na xa siyo ŋa. A do kontewu. Assalamu alayka, yelli tunka kisinte ke, ay me kisinte ŋa way be ndo, na xa siyo ndo kontewu ŋa moxo be. Yella ga na an xa kisi baka mantora hido ho su i few. Na Alla toxon kol ɲalle maxu, a do hube ga me wutu ɲaganden birendi. Salamu kino i ke sabu a kamma. Duwan kallamunte a xeerin xoren ga ni. Awa, salama ngire, salam, sere ngana baka, assalamu alaikum noxon day. A han ku ɲini, assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken palle, xa na ɲi laxa kitun kinni me na ɲa la da siginte bidiya ɲani. Xa da me ku ɲa kun. Duwan ke kiyana xa da dabari me danganiya. Illa soro benu xa ma me ku ɲa ra xa billa ga sallini. Assalamu alaikum la xa ra me ku ɲini. Xa la da siginte be go mo misirun noxon di. Te no no gen, yogo na hara ngana ndi giru ke mina kutam maxa. I xeerindi danga ko ɲagana manga nan kitten kiniya. La, yalla xa ma mi wari Yerusalem billa ga joppene. Xa ra me ku ɲini sallen palle. Xa kenga he salle ke duwange ke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa barakatuh rini tay way, you know. Ho hanan bane kote. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ke hay duwange ke salamu ke idaya kino i sallen xano gandi xa gadi xa. وكذلك رد على من على يساره إن كان على يساره أحد. وسترة للإمام والفذ. Al-Ashmawi da wari nanti bartade sutura. Almami na raga du dangani, a do sere bane kundu ngana i sallini ti duyi. Nanti sunna ɲani, sunna heti, wajibi ɲani. A ken da shartin xara xadi xa. إن خشي, gelli xa filli gana kanuwani, أن يمر أحد بين يديهما. Sere maxa daga dangi i jomme na xayi. Subhanallah. Abu Dharr hadise nga no ngani. Farenga sallallahu alaihi wasallam a ti, sutura ganta xadu banan be kane. Fare, o ga sette kebe hare. A wancallen kutuno. والمرأة الحائضة, manata والمرأة الحائض, yaxari ŋirisunte, والكلب الأسود, a do ulli binne. Wala ke mugu siriba. Abu Dharr ti, o ti farenda, manni ulli binne nga baka ulli kutundi, a ti ulli binne ni shaytane. Wala ke famu siri. Riwaya gori, an ga na ɲi sallini, an na sutura ŋutu, na warandu kane, an nan tintai shaytane maxa daga n callen kutan maxa. Ko ya gana shaytane. Ko ya gana shaytane. Alla tangande ɲani sunna nga seren tangana ti Alla tangande nga nabi ɲimmen xaranŋunden di sutura ngana an kane shaytane hara ɲaxe ganta an tan calle kane kutu. Lisi ke misire yere kunde hella kulle gara pampara nan ci yere kunde nan calli anda faren kori kutande ɲani junubu ɲani haramunte ɲani. O hana hillandi shaytane ra wan callen kutu an ɲaxe nta shaytane. Kembire mane ga kisintenni tagaye muru. Manga gin pallin kire ana gira ŋure amma mulli. Because o go ganta sunna ke gol ɲalle ma wono. Awa ɲano ke misire ro ke misire tananga. An ga na seren ko don kenke tanga sallini katay. A ke ngara uta purbuta daga. Anan to hellan kulle. A yogono kuntina maxa sallinga mbirante. Sima am pakani hure ɲay kundu. La, Ibn Umar ɲitini, i xam pore men dangani, a to gara Nafi'. Loxan pallin jirenga nan calla. Loxan pallin jirenga nan calli katay. O ko an ga na sere loxi hallin jirenga a gana wuta. A ke nga wuti xibaru nga tana girba kangure. Wala suturan peti sunnay. Wajibi ɲani. Almami nda a do almami hallanken cu danganiya. Wara famu siri. Kembire. An ga na kanu yogo maxa daga dangi an jomme naxa. Yogo na to suturan ni mane xayi. Ala to ye. An dan suturan jaten nan xawa ɲana mani meya. Farenti tammise dangi jaate. Tammise ngara dangini ando ke gondo mana ma ke tagay na jaate be, ken jaate mbana maga la tay na dangi kendi. Yogono xandari ni menya takina ga gong antina way ha takini kempe. Biran ne ɲaɲi nan daga ko ke jaate ke. Tammise dangi hakke jaate. Ok. Kandi gani fonga a ga toxo serendo i suturan naxa, an ga nta xawa dungene sere nan dangi an da naxa. Farenti bayna yadayk. Sere gana munda in dangi an jomme naxa. Falyadfa'hu. An na yonto. A gana bara an na yonto, a gana bara an na gaja, fa inna ma'ahu al-qarin. Aw fa inna ma'ahu qarinun. Sonna lemma ɲanka hinay. Wa fi riwaya, ay kama ɲimme ani shaytane. Mani me xani, o ga kembiran kinni soronga. An gana sujudi. Tammise dangi hakke jaate ga toxo. Ken dangi halle, ken petan jomme na gay kata. Mat mo diya ge fam siriyo. An ga na sujudi, tammise dangi haqqe jaate ga na kahi, an teŋe ke taxuranŋa. Ken tammise dangi haqqe jaaten dangi halle. Ken petan jomme na xay kata. Sere be ga lato ba kaŋa nan kutan kane ti kemme dangi haqqe. A kama ma dangi an callen kane. Ama sugule nan tankan mbonti nan tanka kenyon tono baka, you know, ama dangan kane. An kama sutura raga kembere kata. An kama sutura raga. Naam. Wa amma, tam kana kam mo. Wa amma fadailu sala fa asharatun, mo na toxono ŋa. A toxo mitun man mitun tammi. Wonda ga yahon har kata karago. Wa amma fadailu sala, sallen pasangunta finun ku fa asharatun, 10 wa ni. Raf'ul yadayni inda takbiratil ihram, nan kittu ŋuru ihram kabariye mbirendi. Naam. Wa tatwilu qira'ati subhi, na soban xaranŋen gilondi, a ken cunani ke ɲana gilondi. Wa dhuhri, ado salli hana, wa taqsir qira'ati al-asr, na laxancaran calle xaranŋen de hondi, wal maghrib, ado huturo. O guma mungu huturo ŋa kebe ga sabati sunna nan tangilo. Wa tawassutul isha, na sagon xa na naxandu ganka gondi, a killa de hone yimme. Wa qawlu rabbana wa lakal hamdu lil muqtadi wal fadh. Anda ari. Nanti, rabbana wa lakal hamdu, ɲaxananda. Do almami battenŋa, ado sere bi bane ga sallini. Anda wari. Sere bi bane ga sallini, na kawa almami ŋa nanti. Ina mane ga ko, sami Allahu liman hamidahu. A ko sere bane ntatini sami Allahu liman hamidahu, an ga na sallini do almami battenŋa. Sere bi ga sallini do almami battenŋa, ntatini sami Allahu liman hamidahu. Xayre kunne, rabbana wa lakal hamdu, ɲaxanan na ko, ada almami xa toxo halle re xadi. A ko almami taxawa konno. Hani o gara ko mo kiba san tenni. Wa tasbihu fi ruku'i wa sujud. Subhanallah, kunne be ga ruku'un do sujudun ni, a toŋono sunna ɲani. Wa ta'minul imam fi sirri faqat. Ke sa ante heti. Almami nanti amin. Gundayen di. Gundayen bane koti. Bangayen xa. La, bangayen di ani xannen da wurugi mahallan ko ngadi xannen da wurugi mo siden ga dire. Ke ɲani sunna xa. Ke yani mali gan ko ŋa ganta amina konno. Wal qunut. O ranta qunut ke ɲamana. Ado qunutu xaranŋe, wa huwa, a ken ŋa, Allahumma, a ko tun pasaren pay ke nanti, o kama. Allahumma wureni mane xay, ya Allah. Ira yawo mogo na mi mun caga battendi, go ɲalle maxun ne woyen maxa. Ken ŋa ye, Allahumma wureni mane xay, ya Allah. Anni muti, Allahumma ya sunondo lingun kama. Ke hasar sa ante Allahumma dangani de. Ken rububiyya ɲa yi. Sunono lingun kaman ni Allah, maka kahir nungeti kenga, ken rububiyya ɲa yi. Allahumma wureni ya Allah. Gellanga hasan soni kan kane nanti ya bati tun kan po tongunte. Xa sunondo lingun kama nanti kenya wureni Allahumma ima isinda kino ikundu ɲa yi. Asha'ira paragundu kwani. Allahumma wuredi sunondo lingun kama yi de. Allahumma ni Allah. Allah xa wure mane xa yi al ilahu bati tun kan po tongunte. Inna nasta'inuka, wa ɲi de murnu, wa nastaghfiruka, wa n xafari gesi murnu, wa nu'minu bika, wa tongondi tanga, wa natawakkalu alayka, wa tuggan kamma, wa nusni alayka alkhayra kullahu. O wa khairin tiganden caga sagandini, an ke ŋalla kamma, a su few. Nashkuruk, o wa n kufana. Wala nakfuruk, o nta n pisiri ŋalla nan kahira, o nta n pisiri ŋalla nan kahira tanga. Wa nakhna'u lak, o wa karni an ke ŋalla da bakka tanan cuyi. Wa nakhla'u, o wa du kolini bakka tanan cuyi nan jonganga. Wa natruku man yakfuruk, o wa sere su toxono ke ŋa da n pisiri ŋalla nan kahira tanga. Allahumma iyyaka na'budu, Allah o nan bane batta. Wa laka nusalli, o salli nan bane dangani, wa nasjud, o sujud nan bane dangani, wa ilayka nas'a, o terne kattan bane ya batiyen, o terne kattan bane batiyen ŋa terendi je, wa nahfidu, o duroxoto nan bane batiyen di. Narju rahmataka, o jikke ŋa n pinnayen di. Wa nakhafu adhabaka, wa kanna ɲangan xatanga aljid, ɲangan xata kebe xotengani. Inna adhabaka bil kafirina mulhiqun, an ke ŋalla ɲangan xatanga ti kafirunu ŋa rageniya. Wal qunut, qunutun xabe i ga da sampulun kinanga kundu, la yakunu illa fi subhi, an ta xaranga ganta subuha ɲayi. La, hadise lampunte ɲani. Malikan kon dawto Anas bin Malik hadise ɲayi. A hadise lampunte ɲani. Hadisa an telliya na qunutun ŋa, Anas bin Malik bana ni be gati. Faren ma qunutun xaranŋen toxono Ibrahim wanci fajirin callendi. A sanadu lampunteŋe, a ke ɲanti xadi i salli do faren do Abubakar do Umaru i mi muga qunutu xaranŋa fajirin callen noxondi ya. Sere bana neke. Tana qununta sayban digamen di de. lampundana, laxamindana lampunte yogo anda bane ke ko. A ga toxo madhabi Maliki an konna ŋa ni a sahante hel. Khassa. A daga haka to. A ga ti illa fi subhi khassa, an ta ɲaana ga nta soxoban callen bane kotti ay. Naam, ke ɲi men bidiya ɲa yi, boyna hadise ŋa masaha. Xadi ke digame xa sante di boyni kunutu ŋa ɲaana nawazil non batte ŋa. Man tora a ga yanqa maxa kanna a maxa ri xa yaxe ŋa yi. Balawu a xa ga da hayna maxa ga noxondi. Xa na kunutun xara farlan callun karagi su noxondi. Ken ni sunna ɲa yi. Wa yakunu qabla ruku'i, a ɲaana rukun kane moxo siri. Wa huwa sirru, a konni gundo ɲa di. O ti Malikanko ku kunutu ke moxo sun bidiya ɲa yi. Ken ŋa yi kunutu nawazilun ken peti, mani xa yi gundo heti. Witirin kunutun xano ŋa ni ken ca, nte bati hasana hadisen noxondi ya. Allahumma hdini fi man hadayt. A xa sabat. Imam al-Albani a ga da kebe ko sifar salatu ke noxondi, an koni tayigoy witirin callana nda an na toxono tayigoy. Naam. Wa tashahudu sunnatun, tayya ke me xaranŋe nanti sunna ɲani, wala ken kona xara nanti wajibi ɲani, fare ŋa ɲamarni tayya. Wa lafzuhu, tayya ke digamen xotte, a xotte, mana a xottu kuy menu, ken ni an nanti attahiyatu lillahi. Ani wuti xantandi seho ŋa Alla dangani. Attahiyatu, ken ni ya darondi seho. Xorondi seho ndo darondi seho ŋa Alla dangani ya. Azzakiyatu. Senondi seho ŋa Alla dangani ya. A da lillahi ke toxo a maray. Lillahi, i su na Alla dangani. Atayyibatu salawatu. Farlancallun cu ho siru. I ho sennuku. Lillahi, i su na Alla dangani. As-salawatu, nahilancallun ŋa noxondi. As-salawatu, tigandun ŋa noxondi. A su na Alla dangani. Assalamu alayka. Yelli Alla tigande ŋa na ɲa an kamma, ayyuhan nabi, ya Alla nabi ɲimme, wa rahmatullahi, a da Alla finne, wa barakatuhu, a da xiri jidinte. Assalamu alayna, yelli Alla a kisinde ŋa na ɲa ŋa o xa kamma. Wa ala ibadillahi, a da Alla komo as-salihina, komo surugani kun ŋa, ma i singu na te na te, taga ma ta as-salihina, ga ŋa komen cu sunyiro ke di few. Komo burun xarono ke xari kam moxo. Kisiye, Alla kisiye, ken ta ɲaana kafiri dangani ya. Ashhadu, ŋa seede an dan xana, wa la ilaha illa Allah, nanti batun ga ta batin ŋa to ŋa ga nta Alla wahdahu bane la sharika lahu, kapalle manta Alla da ho su di. Wa ashhadu, ŋa seede anna Muhammadan, nanti Muhammad abduhu, Alla komen ɲani, wa rasuluhu, a fare ɲani. Na wona to xayra xonne. Salle ɲime magiri. Fa in sallamta ala hada ajza'aka. An ga na salamu alaikum ke kamma, a wa n bakka. Ta ta no to in shi'ta, a ga na linga dangani ya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.